Апедагогикатә факультет аҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ҭынчроуп. Нанулиа Лакашьиа акыр шықәса аус лыцызухьаз лколлегацәа ирцәыуадаҩуп ираҳаз ажәабжь ахаҵара. Лусурҭатә ҭыԥ аҿы уаҳа даҳбом, лыҟамзаара хьааҳгоит ҳәа азгәалҭеит апедагогикатә факультет адекан Людмила Бениаԥҳа. Больно даже думать об этом, что Наны уже нет с нами, что она больше сюда не придёт. Очень больно, очень рано она ушла, очень неожиданно. Столько было интересных задумок она поднималась, мы решали. С нового учебного семестра подвела она нас очень. Очень больно. Она хороший специалист, очень такой хороший руководитель. Добрая, отзывчивая, внимательная. Всё в ней было хорошо, только жизнь короткая. Месяц тому назад было всё очень хорошо. Ничего не предвещало такой беды, и вдруг раз — и Наны нет. Нанулиа Лакашьиа лҩызцәа ирцәыцәгьан еснагь рааигәа иҟаз, жәаҟәышла имҩақәызҵоз ииасхьоу аамҭала лыхцәажәара. Аӷьараҳәа иҳалагылаз аҩыза дҳацәцеит, уи аҳәара са сзын даараӡа ицәгьоуп. Уи ҳгәы иҭамкәа, ҳхы иҭамкәа, ҳақәымгәыӷӡо, абри лҩыза ауаҩы лаша, абри лҩыза ауаҩы бзиа, абри лҩыза аспециалист, ҳара иахьа 20 шықәсала, 40 шықәсала гьы ари леиԥш азыҟаҵара змоу ҳуниверситет иагхаз лзы аҳәара цәгьоуп. Ҳгәалашәараҿы даанхоит, дыԥхаӡа, дгәырӷьо, дыччо, ллаф, лара, лыбзиара зегьы ҳара зегьы ҳзааҭлыжьит. Апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедра алаборант еиҳабы Сабина Барзаниаԥҳа Нана Лакашьиа акыр дылзааигәан. Лыҟамзаара иаразнак иаҳныԥшит, иарӷьажәҩаны иҳавагылаз иаамҭанымкәа дҳаԥхеит ҳәа азгәалҭеит Сабина. Дшыџьбараз еиԥш, убас гәыкала астудентцәа зегьы даҳзыҟан. Аӡә иеиԥш даара, анык леиԥш дҳашьҭан. Зегьы иаҳараӡак дзахӡыӡаауаз абри аҿар аамҭа зеиԥшроу жәбоит лҳәеит. Аамҭа шәамыхәаԥшкәан, аҿар ԥхьаҟа шәцалароуп. Шәнапы злаку аусураҿы сара изласылшо ала сшәывагылоуп, жәлари сареи аус еицура ҳаҿын, ашәаҳәаҽын иаҳа исымоуп аԥышәара. Даараӡа исцәыуадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Нанулиа Лакашьиа 40 шықәса инареиҳаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус лухьан. Лара дравторуп 25 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырра-методикатә усумҭақәа. Урҭ еиҳарак зызкыз аԥсуа милаҭ педагогика аҷыдарақәеи атрадициақәеи роуп. Лара адиссертациақәа зыхьчоз рхеилак аҟны аҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Аҵарауаҩ лааԥсареи ллагалеи ирацәоуп аԥсуа рҵаҩцәа апатриотизми рзанааҭтә ус агәыбылреи дыркра аус аҟны. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.